Aquí tenemos nuestra presentación sobre el ciclo básico de refrigeración para los estudiantes nuevos. Tenemos este lado en rojo y ese lado en azul porque este es el lado de presión y temperatura alta. Y el otro lado es el de baja presión y temperatura. Tenemos dos componentes en todo sistema que separan los lados de presión alta y baja, son el compresor y el dosificador. El trabajo del compresor es aumentar la presión del refrigerante para subirle la temperatura. El trabajo del dosificador es bajar la presión del refrigerante para disminuir la temperatura. Así que el vapor del refrigerante con baja presión y baja temperatura entra al compresor, en este caso es un compresor de pistón, que se ve así. Y luego, por la salida del compresor, tenemos vapor de refrigerante con alta presión y temperatura. Lo que sucede es que el gas de descarga a alta temperatura y presión entra a la colmena del condensador, donde el refrigerante expulsará su calor. El refrigerante viaja a través del ciclo de refrigeración. El objetivo es expulsar calor. Absorbe energía cálida en la colmena interior o evaporador y la expulsa en la colmena del condensador. Ese es el trabajo. Está manipulando el refrigerante porque tienen un dispositivo para incrementar la presión y otro para reducirla. Utilizan aire a través de la colmena del condensador para sacarle el calor al refrigerante hacia el aire exterior. Y absorben energía calórica pasando el aire interior a través de esa colmena interna y tendrán aire a baja temperatura del otro lado. Tienen aire, luego una colmena y luego el refrigerante dentro. Tienen estas tres cosas pasando. Tienen gas de descarga a alta temperatura y presión viajando dentro de la colmena de condensación. Luego sale de esa colmena de condensación como refrigerante líquido a alta presión y temperatura. Este es refrigerante subenfriado porque le permitirá al refrigerante bajar su temperatura entre aquí y acá. Será un líquido subenfriado en estado totalmente líquido mientras viaja por la válvula de superficie de la línea de líquido, luego por el filtro secador. El trabajo del filtro secador es absorber cualquier vapor de agua que haya en el sistema. Trata de reunir eso y guardarlo para que el vapor de agua que haya en el sistema no se mezcle con el aceite de refrigerante, lo que podría dañar la bobina eléctrica del compresor. Tienen que tener en cuenta que ese aceite de refrigerante viaja por cualquier sistema de refrigeración. Ese compresor está sellado herméticamente y tiene un motor eléctrico dentro con una bobina eléctrica que está expuesta al refrigerante, porque el trabajo del refrigerante es no solo hacer este circuito completo, sino también bajar la temperatura del motor interno, es decir, enfriar el motor. Pueden tomar una medición de presión aquí en esta válvula de servicio. También pueden cerrar esta válvula aquí arriba. El filtro secador es solo para atrapar humedad, pero tiene una capacidad limitada. Así que básicamente tienen líquido subenfriado viajando por aquí y permanece sin cambios. Luego, el refrigerante entra al dosificador. Tenemos un refrigerante líquido subenfriado a alta temperatura y presión entrando. El refrigerante es forzado a entrar al dosificador de pistón. Eso bajará la presión y pasará a un estado líquido de baja presión. Pero realmente, como pueden ver, hay un poco de azul claro arriba. Ese es un poco de refrigerante en vapor. Lo que pasa es que reducen la presión tanto que le da oportunidad al refrigerante de expandirse. Así que tendrá un 80% líquido y 20% de gas instantáneo. Para el momento que el refrigerante entra a la colmena ya está saturado. Eso significa que tanto el líquido como el vapor existen ambos al mismo tiempo. Cada vez que el refrigerante está saturado se produce un cambio de fase. Ese cambio de fase es el gran secreto que permite que el refrigerante absorba energía calórica del aire que cruza la colmena. Y eso se debe a que cada vez que el refrigerante se satura, donde existe líquido y vapor, mantiene la misma temperatura mientras viaja a través de la colmena hasta que, en este caso, pasa a estado de vapor, totalmente vapor. Una vez pasa a vapor, puede aumentar su temperatura a medida que el aire caliente pasa a través de la colmena. El refrigerante absorbe energía calórica. Un refrigerante de vapor de baja presión y temperatura sale de la colmena interior del evaporador. Luego el refrigerante de vapor de baja presión y temperatura entra de nuevo al compresor y comienza de nuevo el ciclo. También es importante asegurarse de que ingrese refrigerante de vapor para que pueda haber refrigerante de vapor saliendo. Deben recordar que ese compresor es un compresor de vapor.
no deberían tener refrigerante saturado entrando en ese compresor. Saturado quiere decir que habrá un poco de líquido en el refrigerante, eso dañaría el compresor. Si el motor soplador interior está averiado, tal vez se dañó el capacitor o lo que sea, el motor del soplador dejó de trabajar, el refrigerante no podrá absorber energía calórica en esa colmena interior. Entonces tendrán refrigerante saturado entrando al compresor y eso lo dañará. Y ese es el ciclo básico de refrigeración. Y si quieren saber más sobre HVAC, asegúrense de ver nuestro libro Procedimientos de carga y servicio de refrigerante para aire acondicionado. Ahí hablamos sobre tipos de dispositivos de medición, compresores, los diferentes métodos para medir flujo de aire, ubicación de fallas, también sobre cómo preparar un sistema para refrigerante. Hablamos sobre procedimientos de vacío y mucho más, como el ciclo de refrigeración y todo sobre refrigerantes. También tenemos un libro de 1000 preguntas que va con este libro. Pueden utilizar este para probar sus conocimientos en los distintos temas que van de capítulo en capítulo. Estos están disponibles en nuestra web aceservicetech.com y por supuesto también están disponibles en Amazon. Espero que estén bien, nos vemos en la próxima en el canal de AC Service Tech.